Issittumi Atlantikullu avannarpasinnerusortaani illersornissamut tunngatillugu isumaqatigiissut nutaaq 27,4 milliardit koruuninik aningaasartaqartoq ullumi saqqummiunneqarpoq. Pingaartissimaqaarput attaveqaasersuutit nunatta pisariaqartilluinnagai taakkua aamma illersornissamut isumaqatigiissumut ilanngutissallugit. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Issittumi Atlantikullu avannarpasinnerusortaani illersornissamut tunngatillugu isumaqatigiissut nutaaq 27,4 milliardit koruuninik aningaasartaqartoq danskit illersornissamut ministeriata Troels Lund Poulsenip nunanullu allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip ullumi saqqummiuppaat. Illersornissamut ministerip. Issittumi Atlantikullu avannarpasinnerusortaani illersornissakkut piginnaasanik annertusaaneq pillugu nutaamik isumaqatigiissuteqartoqaqqippoq. Nunatta Danmarkillu akornanni immap naqqatigut nutaamik kaapileqalernissap saniatigut sinerissami nakkutilliissutit umiarsuit nutaat, timmisartut dronillu nutaat, Nuummi Sikukip umiarsualiviata allilerneqarnissaa, Kangerlussuarmi annertunerusumik piorsaanissaq, Issittumi sakkutooqarfiup Nuummi nutaamik illorsuaqalernissaa isumaqatigiissutaapput. Attaveqaatitigut 3 milliardit koruuninik akilimmik nutaamik nunatta Danmarkillu akornanni immap naqqatigut kaapileqalernissaq nunanut allanut naalakkersuisup pingaaruteqarnerarpaa. Pingaartissimaqaarput attaveqaasersuutit nunatta pisariaqartilluinnagai taakkua aamma illersornissamut isumaqatigiissumut ilanngutissallugit. Taamaammat assorujussuaq nuannaarutigaarput attaveqaatitigut innarleriminassitsitta suli massakkut ullumimut patajaanerulluni inissinnissaanut isumaqatigiissut taanna aamma ilanngunneqarmat. Issittumi sakkutooqarfik nutaamik Nuummi allaffeqarfittaassasoq isumaqatigiissutit aamma ilagaat. Uani pineqarpoq Arktisk Kommando ullumikkut illuutini attartikkani ilaatigut aggulullutik sulipput. Uani pineqarpoq nammineq sanaartussasut allaffeqarfissaminnik. Tassani aamma nunarsuarmi killiffigisatsinni piumasaqaateqarpoq ataatsimiittarfiit avataaninngaanniit tusarnaarneqarsinnaanngitsut pigineqarnissaat. Taamaammat illuutitigut aammalu allaffiit sinaakkutaatigut pitsaanerusumik inissinnissaq pineqarpoq. Issittoq pillugu isumaqatigiissut nutaaq pillugu tusagassiortunik ullumi katersortitsineq takusimanngikkukku nittartakkatsinni KNR.gl-imi isiginnaarsinnaavat. Qeqqata Kommunia avinneqassanersoq novembarimi taasissutigineqassasoq Qeqqata Kommuniani borgmesteri oqarpoq. Kommuni avinneqassappat aningaasarsornikkut allaffissornikkullu qanoq kinguneqassanersoq paasititsiniutigalugu borgmesteri angalasaqattaarpoq, Tikeqqammersorlu naapipparput. Borgmesteri Malik Berthelsen Sarfannguaneereerluni Sisimiunut utersimalerpoq. Ukiaq mannalu kommunip nunaqarfii Atammik, Napasoq, Kangaamiut, Kangerlussuaq illoqarfillu Maniitsoq angalavai paasititsiniaalluni apeqqutinngorlugu qulequtaralugu Qeqqata Kommunia avinneqassappat aningaasatigut allaffissornikkullu kingunissai suuppat aperaarpullu saqqummiussaanut innuttaasut qanoq isumaqarnersut. Soorunami ukua najuuttut sinnerlugit qanoq eqqarsaateqarnera uanga oqaaseqarfigissallugu mianersuutissavara, kisianni ukua oqaaseqartut tusaasagut eqqarsaatigissagaanni ingammik Maniitsup nunaqarfiini taanna ernumaneq avissaartoqassagaluarpat taanna tusaasinnaavarput. Kommuni avinneqassappat illoqarfiillu aningaasaqarnerat immikkuulerlutik nalunaarusiami takuneqarsinnaavoq Maniitsumi aningaasartuutaasarumaartussat isertitassaniit amerlanerussasut. Amigartoorut appasinnerpaamiippat 21 millioner koruunit sinnerlugit amigartooruutaasassallutik, amigartoorullu qaffasinnerpaappat 40 millioner koruunit sinnerlugit amigartooruutaasassallutik. Nalunaarusiami oqariartuutigineqartoq pingaarnerpaaq tassaavoq avissaartoqassagaluarpat taava Maniitsumut aningaasat tungaatigut ajorseriarnermik kinguneqassasoq, taavalu aamma sulisut ukua ilinniarsimasut pissarsiariniarneri Maniitsumut ajornarnerussasoq, taavalu aamma tassa oqariartuutigineqarpoq taanna avissaartoqassagaluarpat Sisimiuni taanna aningaasatigut sinneqartooruteqarfiussasoq. Nalunaarusiamili takuneqarsinnaavoq aaqqissuussinnaasutut kisitsisit aallaavigineqartut 2023-meersuupput. Erseqqissaatigissavara una kisitsisit 2023-minngaanneersut atorneqarput. Taamaammat apeqqutaasorujussuusussaavoq ukiuni tulliuttuni aammalu 29-minngaanniit aningaasarsiorneq taamanikkut qanoq isikkoqassanersoq. Kommuni avinneqassagaluarpat aatsaat 2029-mi pisinnaavoq. Taamanikkussamullu Sisimiut Maniitsorlu immikkuulissagaluarpata taakku aningaasarsiornerup tungaatigut qanoq inissisimanerat apeqqutaalluinnartussaavoq. Qujanartumik ukiuni makkunani aningaasarsiorneq ingerlalluarpoq, suliffissaaleqineq appasippoq. Taava taamanikkornissaanut apeqqutaasussaavoq inuussutissarsiutini nutaanik aningaasarsiorfinni nutaanik takkuttoqarsimassanersoq. Taava takkuttoqarsimassappat soorunami kisitsisit aamma allaanerusinnaanerat naatsorsuutigissavarput. Kisitsisilli najoqqutarineqartut naapertorlugit Maniitsoq nammineq kommuninngussagunik amigartooruteqarfiusumillu ingerlalerluni nunaqarfittaaneersunit ernumagineqarpoq. Maniitsup nunaqarfiini oqariartuuteqartut ernumatigivaat avissaassagaluarutta Maniitsumi taavalu Maniitsup nunaqarfiini aningaasat tungaatigut atorneqarsinnaasut ajorseriarnissaannut. Nunaqarfiinnaanngitsunili aamma ernumasoqartoq borgmesterip maluginiarsimavaa. Maniitsumi ataatsimiisitsinitsinni toqqaannartumik najuuttunik imatut oqartumik tusaanngilanga, avinniarpugut, kisianni ukua ataasiakkaat oqaaseqartut oqaaseqarnerminni aamma avissaarnissaq ernumagivaat, taavalu aamma ilaatigut oqariartuutigineqarpoq ukua avissaarnissaminnik kissaateqartut taakkuusut nipitunerusut. Avissaarnissaq toqqarneqassagaluarpat taava allamut nuuttariaqarneq ilaatigut oqariartuutigineqarpoq, kisianni avissaarnissamik kissaateqartuinninngaanniit paasinngilara taanna qanoq isumaqarfigineqarnersoq. Borgmesterip paasititsiniaanerani Itilleq Sisimiullu amigaataalerput. Oktoberili naatinnagu taakkunani ataatsimiisitsiniarpoq. Siusinnerusukkullu kommunalbestyrelsip aalajangeriigaatut Qeqqata Kommunia avinneqassanersoq taasissutigineqassaaq. Novembarimilu taasisoqarnissaa pilersaarutaasoq borgmesteri oqarpoq. Ataatsimiititsisarnitsinni najuuttut arlallit aamma oqaaseqaraatik tusarnaaginnartaramik, taamaammat qanoq isumaqarnerat eqqarsaateqarnerallu eqqoriaruminaatsorujussuuvoq, taamaammat taasitsinissarput isumaqarpunga pissanganartorujussuusoq. Kommuni avinneqassagaluarpat avinnerup kingunerisinnaasaanik nalunaarusiamik suliarinnittuuvoq siunnersuisarfik naatsorsuuserisartorlu BDO Danmark. Qeqqata Kommunia avinneqaqqullugu Maniitsumi Sisimiunilu innuttaasut atsiornernik katersinikuupput, atsiornerillu kommunalbestyrelsimut tunniunneqarnikuullutik. Atuarfik Samuel Kleinschmidtip oqoqarsinnaanera pasitsaaneqarpoq. Nuummi atuarfimmi oqoqarnersoq maanna misissuiffigineqarnera pissutigalugu atuarfimmi atuartut pigisaminnik tallimanngornermi poortueqquneqarput. Atuartut sapaatip-akunnerata tulliani ukiaanerani atuanngiffeqartussaapput. Misissuinermiit akissutit oktoberip 15-ianni piariissapput. Nuummi atuarfimmi allami atuarfik Ukaliusami oqummik nassaartoqareersorlu atuartut sulisullu illersorniarlugit atuarfik septembarimi matugallarneqarpoq. Arnanut akuersiteqqaarnagit spiralilerneqarsimasunut Danmarkip utoqqatsernera malunnartinniarlugu Folketingimi pingasunngormat unnukkut katersuupput. Inuit 100 missaanniittut ministeriunerup spirali pillugu suliami arnanut eqqugaasimasunut utoqqatsernera malunnartinniarlugu katersuupput. Arnat Nuummi malunnartitsinermut peqataasinnaanngitsut Danmarkimi katersuunnissaannut periarfissinniarlugit aaqqissuussineq Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliap suliniutigisimavaa. Elisa Christensenip ullumikkut 63-inik ukiullip arnanik allanik innarlerneqarsimasunik peqatiginninneq killitsissutigingaarpaa. Ataatsimoortutut misigineq killitsinnartoq nuannersorlu misigaarput. Uanga Danmarkimi spiralilerneqarpunga, tamannalu pillugu oqaloqatissaqarnikuunngilanga. Taamaammat kiserliornarnikooqaaq, ullumikkulli kiserliortutut misiginngilanga, iluarpoq, Elisa Christensen KNR-imut oqarpoq. Aalisarnermut inatsisip nutaap atuutilernerata kingorna sinerissap qanittuani umiatsiaararsortut immikkut piumasaqarfigineqalissapput. Sinerissalli qanittuani umiatsiaararsorlutik aalisartut angallatiminnik nalunaarsuiniarnerat ilungersunartorsiorfiusoq Kullorsuarmi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasuat KNR-imut oqarpoq. Angallatit nalunaarsorniaraanni nittartagaq atorlugu MitID isissutigalugu immersugassaq aalisartunit immersorneqartussaavoq. Taamaasiornissarlu nunaqarfimmi attaviluttumiilluni kipiluttunartoq Kullorsuarmi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq Timotheus Petersen oqarpoq. Taakkuali piumasaqaatit maannamut killiffigisatsinni ilaatigut nunaqarfinni attaviluttuniilluni tusassaaq aqqutigalugu attavinik aqqiitsoorarsuarmik ilaatigut aammalu attaveqattaqattaartarnerat allallu pisarnerani MitID ateqqaanngikkutsigu iluamik immersuinerit allallu puliffigisinnaagatsigit. Aalisartut immersugassaat imarsiornermi qullersaqarfiup nittartagaaniippoq. Immersugassarlu taanna danskisuinnaq allanneqarpoq. Kalaallisullu allanilimmik immersugassaqannginnera aamma aalisartunut ilungersunartorsiortitsivoq. Nukigitsaannarsimmat ukiaq imaaleraammat ilaatigut ilaasortat ilai qallunaatut paasinnissinnaanngitsut aammali maannamut ilarparujuulluni MitID-mik attaveqanngitsut tamakkuummata aarlerissutigissannut aallaaviuvoq. Immersugassap nalornissutigineqarnera danskisuinnarlu allaqqanera qanoq aaqqiiviginiarneqarnersoq imarsiornermik qullersaqarfiup KNR-imiit mailikkut paasiniaaffigaarput. Taakku ilaatigut ima akissuteqarput. Immersuinissamut nittartagaq ilitsersuutitalik nittartakkatsinniippoq. Taannali kalaallisut nutserneqanngilaq. Aalisartut ikiorusukkaluarpagut siunnersorlugillu ajoraluartumilli kalaallisut ikiuussinnaanngilagut. Kullorsuarmi aalisartut maanna ukiup naanissaa ungasigunnaarmat ernumassapput. Taakkummi aalisarneq ulluinnarni inuussutissarsiutigaat piumasaqaatinullu naammassinninnissaminnut nalornillutik ikiortissaaleqipput. Taamaammat oqartussanut kommuninullu piaartumik noqqaassuteqarput. Nammineersup oqartussaninngaanniit angalassuteqartariaqarpoq imaluunniit kommuni peqatigalugu nammineersup oqartussat. Aamma qanoq iliuuseqarnissaanut kaammattorusunnarpoq tassami imaluunniit aalisarnermut naalakkersuisut piaartumik atorfinitsik tamanit angalassitsiniarli. Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa ullumi tunniunneqarpoq. The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2025 to Maria Corina Machado. Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa politikerimut Maria Corina Machadomut tunniunneqarpoq. Venezuelami illuatungiliuttut siuttuat Maria Corina Machado 58-inik ukioqarpoq. As the leader of the democratic forces in Venezuela, Venezuelami innuttaasut tamat oqartussaaqataanerat tamatumunngalu tunngatillugu pisinnaatitaaffiit siuarsarniarlugit suliniuteqarnera pillugu nersornaaserneqarpoq. 2024-mi præsidentimut qinersinissamut sassarniarluni 2023-mi nalunaaruteqarpoq. Naalagaaffimmili eqqartuussiviit qullersaata præsidentimut qinigassanngortissinnaanngitsoq aalajangerpaa. Nunagisamini siornali toqqorluni inuuvoq. Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa 7,5 millionit koruuninik aningaasartaqarpoq. Los parlamentos y los gobiernos. Uagut nutaarsiassiinerput tamaanga killinnialissavarput. Tassuugu silassaq saqqummiunneqareerpat aallakaatitassiaq appiguk malinnaavigineqarsinnaavoq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.